시바 능니 글라스 코너 락 시바 Pick-up! Hey guys, welcome back to my new vlog. So guys, ini finally iman dini muro ang video banaibai, vlog banaibai. Ang dayo music video ni takai pedeng Rhino Resort. So dini first time pedeng menang iman mazang view. Borea nang debu ni dini first time pedeng. Try nintang menang ni music video ko support kalam de. And bikang ni Dibya production hogan music video ko. So nintang menang support kalam and view nai danya resort ni. Teh gitu. Sorry, aku mengangkat juga malah. Cincingnya aktor makeup ang sini. Kerana makeup itu biasa saja. Cara? Nih, अच्छा. Rungnya Eco Park. Mungkin? Iya kabar. Madar. Sehingga makeup artist aku makeup pun ya manci berapa jauh ini ada ini ini makeup sampai lepas sangat Rhino Resort happy by जोङो दानिया ini first time फैदों मोजां नांदों view खौ नायनानै मोजां नांदों जायगाफोरखौ सोरगिदिं बिबार बारि बिबार सिखाव koneksi saja namanya angin mencium jatuhnya berteman dayo di sana kasih ompray sekedar dan segera salah dia malah jatuh Ang dini Rhino Resort फैदों. मा खालाम फैदों नों? बेयावहाय आं सिनेमा शुटिं खालामनो फैदों. ओमफ्राय सिनेमा शुटिंआ जोंना दिनैनिफ्राय जागायबाय. सानदोंमोन सानसेनो फोजोबनो नाथाय बहा सानबा गोलाव. दा जोंना सानबा गुसुं. माने दिनाबो सर्ट नालाय. थाब मोनायो सिनेमा. अ माबा मा होनोमोनलाय? जोंना एक्टरा हनै बिथाङानो लिंसार ओमफ्राय एक्ट्रेसआ बे केमेरा खेबग्रायानो गावनो एक ग्लास नुबाय नोंनि ससमायाव आंखौ ओमफ्राय मा होनोमोनलाय टाइटेलनि नामा मामोनलाय टाइटेला माबा फेसबुकनि सैनाय फेसबुकनि सैनाय गाननि नामा बिराद मोजां हिट सिंगारा जाहैबाय जेसि सावा सुपार दुपार धामाका भिडिअआबो मोजां जागोन निउ इयाराव आं सिनेमा खनफ्रांदों जोंना दायो टी ब्रेक साहा लोंनाय दे माल साहा लाबोदों नोंसोरो हा लाल साहा सिनिया सोदों नामा संख्रि
또 레몬 흐르나 봐. गलगोदै जालांबाय उदैया मा जोङो 레몬. लेमन टि 자그래 뭐. 그래. 우리 동뭐 못해. 자 이친구 다우리야 Tàu đi thiếu rồi này. Mình lúc gila daudi laza zade daudi ka Pongki ang bread ka sa baba. Pinky. Gusto pa sana pa dyan. Ay to ay bo. Burada tar ni gezira bo honlay na za horda ga. iko ini hada yan de siang di Digan keras api. Buzda. Buzda. Still na ganun to. Buzda. Deh, hoy, dinga. Kan keras api. Dinga boy. Agzu boy lo guse. Oh, boy. Ang agdaw kota mundo. Mana ko? Mana ko tan? Singla ka na. Hey, nang ulo re. Salah biasa bah, beli. Beli yang rim skip na. Oh, ini skip na, bin break. Ay, buyong daruni bit hani. Jiting na re, jiting na re. Sudah diनि थाखाय जोबबाय गाबोन दंलायो गाबोन जालायगोन गाबोन नायनोसै मरानो जायो दायो जोङो ओंखाम जाना लानोसै रायन' रिजर्टआव ओमफ्राय न' थांगोन मा मा मोनजायो बेयाव ओमफ्राय जोंनि अमाया फेभरेट खादा अमाखौनो जागोन ना बुंदों ना अ sorry kuliah tapi mana kelihatan kita mana nih belum ngaki para sisin deh nani ka babanya so ang luka mabrin tamna rurin na oh yan ya berbahas barat deh खानाय गुफुरसो खालामनो नंगौ आरो नैखौनो खानाय गुफुर नुगोन दै नैखौनो is ya baradarai buri kamne nekar nu ne dangke salah
गैला जोब्बाय जोंहा मा सानग्लासा सिबानिसो आ सानग्लासा सिबा लर्ड हरनाय खावना लाखिबाय सिबा नोंनि ग्लासखौ खावना लाखिबाय बेकआप एकदम तिनथायावनो बेकआप जानायनि थाखायनो बक्सखौ थिखोनायाव थिखोलायबाय थिखांदो नों दानो गारि जोंहा बैनिफ्राय लाबखाबाय आरो थिखोना आच्छा ब्रेकआप जाबाय तिनथायावनो हेल' बक्सखौ जों दिनैथ' बुस्थुआनो जानो हायाखै बुस्थुखौ जाया मा जाखो औ बोरमा ओमफ्राय साम' बिमा मुरि गन्थं आथा ओमफ्राय पटल सामब्राम फानलौ ओमफ्राय दालि सबाय ओमफ्राय मारै जादों ओंखामफोरा बिराद मोजां दे जा contoh gurung lebih sedikit kan salah pak dia zadek